Organizasaun Mundiál Saúde promete sei kontinua apoia Ministériu Saúde hodi minimiza númeru pasiente lakon vida tanba vírus raiva. Reprezentante Organizasaun Mundiál Saúde Timor-Leste entrega vasina anti-raiva doze 10.000 ba Ministériu Saúde hodi ajuda salva ema nia vida bainhira hetan tata husi asu, tanba prezensa Organizasaun Mundiál Saúde nian iha Timor-Leste la'ós de'it hanesan ajénsia, maibé hanesan parseiru Timor-Leste nian ne'ebé prontu apoia kualkér problema no dezafiu hotu. Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral agradese tebes ba OMS ne'ebé durante ne'e apoia ona Timor-Leste iha kualkér preokupasaun, liuliu iha área saúde. Vasina vírus raiva doze 10.000 ne'ebé Organizasaun Mundiál Saúde oferese ne'e sei salva vítima sira ne'ebé hetan tata husi asu, atu nune'e labele da'et ba ema seluk, tanba vírus raiva ne'e sai hanesan sorte. Ita mós agradese ba iha apoiu ne'ebé maka ita dehan katak la inkansável ba iha WHO, sira apoiu 10.000 doze ba vasina kontra raiva no imunoglobulina antirrábica, ou ita bele dehan ARIG. Ne'ebé ita simu daudaun ohin loron sei ajuda salva vida, garante asesu ne'ebé oportunu ba profilaxe pós-espozisaun ba kualkér ema ne'ebé animál tata ho suspeita raiva nian. Se ita hein ida-ne'e, ita-nian mak mai ona 10.000. Loos ka lae? Maibé ita se kalkulasaun ba populasaun mós seidauk to'o. Sei agradese, karik mak iha aprovasaun husi embaixadór Índia, ne'ebé mak hakarak apoiu tan mai iha nasaun Timor-Leste, ita agradese nafatin. Ita labele hein asu tata mak ita halai ba, ne'e labele ona. Aleinde hetan apoiu vasina vírus raiva husi OMS, antes ne'e mós Timor-Leste hetan ona vasina vírus raiva husi nasaun viziñu Indonézia hamutuk 2.000, no Timor-Leste mós sei sosa tan vasina vírus raiva hamutuk doze 13.000. Ekipa kobertura, GMN.